nokurubikana ogotindika gima kwanyaro korekana omugasolero asenseme iga ya Nyamataro obwatekana amonekelinga bomenyibe enseme iga bagutengane pare yanyarite korosi wo yekurwa asi orogongorwa tauni ya Kisii ojasense moyo uyugi singanigo yanyarite korosi wo kurinde obugatagati owiga bukanyara bugutiwa owikira bonaiga etararosi wo nakoera amalieta nego nkoro Thompson Osoro no monto human rights inde aba muraba baito ba boda egento bagendere to gokanekia inche gonko ge support 100% esiderga to bwata Kisii County na abantu baito bakoro ku MP. You know this is a national road, so a national road abantu bago dine national road na ba MP chaito nto try kumwempi on the wens the 9 MPs of Kisii County bako raise issue ye pareye ya Nyamataro, Kisii, Kisumu, Migori epareye ito ya sare kire abeire kurumo tienyo saba abar China bare korosi abate net korosi ba MP baito baragenda parliament batebe ninki kirekebe torre bakore issues parliament bakobolinke pare ta koroseriwa asengenjo barare to bisi. So I'm watching abananchi ba Kisii County abantu abakoro kwa MP ase bakoroka na baminyokigwe amenyibo orogongoro igaru ensemo ya Nyamataro anene abana boda amuna bontoliani go banya bakobolie serikali enyare kwimukia egetambukiro byo kwene kibuna epale iganya korosuwa na koera limulioka pare iga gojakera mambi ero sigwe ebe kuna na mache ebe kuna na maram na ende ebe watered every day abantu barwadira makuba abantu nabange na ende arore ntomo eto kwende court togochia e petition tokorika twende court tomoteneni koikokore pareye na minyibe ensemege ya Nyamataro nigo banyara bagotone kelibuna nigo babere bagwetira chinga kishinko nkuko bwatekana amono gotarosi wawe pareye wekirano egonto banyara bakobolia serikali kwimukia egetambukiro kya bene na kubanekelia nga epare ya Nyakoroswa na koera limulioka biamono njengor kwa Senator Vincent Gekone na omenye tange iga epareye yarenge buya ekero yarenge buya ntoma etie contract egento kiagereta karusia karami karika arengo agacha koreto obonyira obochabwe kabirobo abana barwarire iga ebuse yere councillors bamanyire ko abantu amakuba abariete rioka ngotebie national government omonto ori baete contract aichairania karami karika arengo amanya kwende sako genda enambende onyeta konyara aicha kore gendo nga maintenance buna riji kori goteba ekero okorosie para ari sobwa adoption abantu bagweta eyo maintain abantu baendera gutumeka erinde kwamanya korosia tigarete no ina mache nekera gita arabeke pareye ebe buya igo twarure masai 24 onya kwende teko korekana ari esa korosia etokwenda otumoteneni ne chinguru tomoiraniga aicharosiga before ataraja korosi ngumbwaria epari ye kogenda Kisii kochisuneka igabantu baminto twiwananire nga koikama saisi na ina koera tokururo montori korwari aichakore na iko ripoti ya Egeta Seni gia Inka TV kureiga asenseme iga Nyamataro ikotoka Ime County ya Kisii. Adrian Lucas Mogaka.